ceritakan kisah-kisah itu supaya manusia boleh berfikir. Hidup ini adalah cerita. Ada cerita baik, ada cerita buruk, ada cerita tawa, ada cerita sedih. Nabi Musa ada kuasa. Dia pukulkan tongkat ke Laut Merah, menyeberang 600.000 Bani Israel dari Mesir menuju Palestina. Kalau dunia dicari, akhirat akan tinggal. Tapi kalau akhirat yang dicari, dunia akan bersimpuh di bawah tapak kaki seorang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Quran disuruh Allah untuk bercerita. Faqsusil qasasa, wahai Muhammad, faqsusil qasasa, ceritakan kisah-kisah itu. Supaya apa? La'allahum yatafakkarun, supaya manusia boleh berfikir. Sebab yang boleh mengajak manusia berfikir adalah cerita. Hidup ini adalah cerita. Ada cerita baik, ada cerita buruk, ada cerita tawa, ada cerita sedih, ada cerita bahagia, ada cerita derita. Maka di balik cerita itu kalau kita baca dalam kitab suci Al-Quran, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambil cerita tentang Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa, apa kata Allah kepada Nabi Musa? Idrib bi'asakal hajar, pukulkan tongkat engkau. Famfajarat min husnata asyrata aina, memancar 12 mata air. Nabi Musa hebat, Nabi Musa kuat, Nabi Musa ada kuasa. Dia pukulkan tongkat ke Laut Merah, menyeberang 600.000 Bani Israel dari Mesir menuju Palestina. Tapi sesungguhnya ada perpaduan. Di mana perpaduan itu? Manakala Nabi Musa naik ke atas bukit Tursina, ketika itu dia meninggalkan Nabi Harun. Nabi Harun orangnya lembut, Nabi Musa orangnya keras. Ada perpaduan antara lembut dengan yang keras. Maka ini tinggal menjaga umat di atas tanah Mesir, sedangkan Nabi Musa naik ke atas menerima pesan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak boleh bersama hanya dengan berjamaah, bersama berpadulah seorang nabi boleh menjadi kuat. Jadi kalau ada hari ini orang merasa saya sendiri mampu, maka sesungguhnya la yadkhulul jannah, tidak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong walaupun sebesar biji sawi. Di antara kesombongan adalah tidak mahu berpadu, tidak mau bersama. Sedangkan Islam mengajarkan kita untuk bersama. Bersama dalam satu agama, ikatannya satu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bersama dalam satu bangsa, tidak diikat oleh agama. Sebab kita bermacam agama, bermacam suku bangsa, bermacam warna kulit dan bahasa, diikat dengan satu kebangsaan. Itulah yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Al-Madinah Al-Munawwarah adalah contoh perpaduan berbilang suku. Sebab di sana ada Arab, Arabnya berbagi lagi, ada Arab Quraisy, ada suku Aus, ada suku Khazraj. Di antara Arab ini lagi ada yang bukan Arab, ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraizah, ada Yahudi Qainuqa,
ada Yahudi Khaybar. Bahkan salah satu dari istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bernama Sofiyah. Ayah dia bernama Huyai, datuk dia bernama Akhtab. Suatu ketika Sofiyah bermimpi. Dia bermimpi memangku bulan. Pagi-pagi dia bercerita kepada ayahnya Huyai, "Wahai ayahandaku Huyai, malam tadi aku bermimpi memangku bulan." Ayahnya tahu takwil mimpi itu adalah makna bulan adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena bulan purnama itu Nabi. Kita selalu mengatakan tala'al badru alaina, sudah terbit bulan purnama di atas kami. Makna memangku bulan maknanya akan menikah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh mimpi itu benar datang dari Allah. Sofiyah, anak Huyai, anak Akhtab, orang Yahudi menikah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Begitu juga dengan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa alaihi salam yubri'ul akmaha, boleh menyembuhkan orang lumpuh, wal abrasa, orang yang kena penyakit kusta, penyakit supak, penyakit belang, wa yuhyil mauta. Nabi Isa boleh menghidupkan orang mati biiznillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi manakala dia ingin menegakkan agama Allah, maka dalam Quran dikatakan dia tidak bersendirian, dia berpadu dengan sahabat-sahabat. Wa idh qala Isa bin Maryam lil hawariyin, ingatlah ketika Nabi Isa berkata kepada sahabat-sahabatnya, nama sahabat-sahabatnya itu hawariyin, para penolongku. Apa kata Nabi Isa? Man ansari ilallah, siapa yang boleh menolong saya menegakkan agama Allah? Qala al-hawariyun, semua hawariyun menjawab, nahnu ansarullah, kami yang akan menolong agama Allah. Jadi bila kita tengok nabi-nabi yang hebat, yang perkasa, yang kuat, yang dipilih oleh Allah, mereka tidak satu pun yang bersendirian. Mereka berpadu, mereka bersama. Nabi Musa bersama, Nabi Isa bersama. Bagaimana dengan Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Qurrati A'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tidak sendirian. Ada orang yang banyak hartanya, dia adalah Utsman bin Affan. Ada orang yang muda belia, dia adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Ada orang yang cerdas akal fikirnya, dia adalah Sayyidina Ali. Ada seorang tua yang bijaksana, dia adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Orang tua, orang muda, orang cerdas, orang yang berharta bersama-sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mengapa dalam Quran dikatakan Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu, yang bersama dengan Nabi Muhammad itu asyidda'u 'alal kuffar, dia tegas kepada orang yang ingkar, ruhama'u bainahum, berkasih sayang bersama mereka. Jadi Islam mengajarkan kita untuk bersama, untuk berpadu, walaupun berbeza suku, agama dan bangsa. Bagaimana dengan warna kulit? Maka sesungguhnya sahabat Nabi ada yang berasal daripada Rum, namanya Suhaib Ar-Rumi. Suhaib Ar-Rumi bukan Arab. Suhaib Ar-Rumi, Ar-Rumi maknanya daripada negeri Rum. Suhaib Ar-Rumi datang merantau ke kota Makkah Al-Mukarramah.
Sampai di Makkah dia berusaha, dia bisnis, dia kaya, dia menikah. Ketika dia dengar Nabi Muhammad SAW pindah dari kota Makkah menuju Al-Madinah Al-Munawwarah, Suhaib Ar-Rumi datang kepada mertuanya. Wahai ayahanda, saya ingin membawa istri dan anak-anak saya untuk pindah ke Madinah Al-Munawwarah. Apa kata ayah mertua dia? Dulu engkau datang ke Makkah ini sendirian. Engkau tiada harta, tiada anak, tiada istri. Bila engkau ingin pergi, maka pergilah sendirian. Maka saat itu dia sedang berada di antara dua pilihan, mengikut Nabi atau bersama keluarga. Ujian keimanan. Suhaib pergi mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka datang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan Suhaib? Suhaib kehilangan anaknya, kehilangan istrinya, kehilangan hartanya." 3 kali Nabi menjawab, "Rabi'a Suhaib, Rabi'a Suhaib, Rabi'a Suhaib." Suhaib beruntung, Suhaib beruntung, Suhaib beruntung. Kenapa? Karena ternyata yang dia tinggalkan dunia, yang dia cari akhirat. Selepas dia sampai ke Madinah, dia kembali berjumpa dengan anak istrinya, dia kembali dengan keluarganya. Kalau dunia dicari, akhirat akan tinggal. Tapi kalau akhirat yang dicari, dunia akan bersimpuh di bawah tapak kaki. Seorang Suhaib, bukan Arab, dia berasal dari Rum.